callecita Gualeguaychú. Decidimos salir a las 5:30 de la mañana. Intenté hacer una presentación, pero nada sirvió. Llegamos a Paysandú a tomarnos un cafecito y mientras algunos tiraban facha y curtían flow, otros decidían robar cámaras. Ya no era la excepción, claro está. Mientras probaba las cámaras, unos nenes se acercaron y querían fotos. Le dimos un par de stickers y se fueron muy contentos. De los primeros inconvenientes que tuvimos en el viaje fue cuando cruzamos el puente. Había bastante personas de lo que parecía ser guardia republicana, así que íbamos tranquilos. Les pido que por favor aprecien los carteles de velocidad y presten mucha atención a lo que va a pasar a continuación. Cuando volteo a ver el espejo no puedo creer lo que veo. Un idiota pasándonos en doble línea, repecho y puente. Todo lo que podía hacer mal, lo hizo mal. De ahí en adelante me voy quemando la cabeza y diciendo por qué un idiota se atreve a pasarnos así. Y bueno, ya no estoy disfrutando tanto del paisaje. Así que me pongo a pensar y dije, no lo vieron. ¿Qué me encuentro? Más presencia policial a mitad del puente. Vuelvo a hacerme la cabeza. Pero dije, ¿qué va a hacer? ¿Se va a tirar adelante del auto por haber rebasado? Así que me fui calmando hasta que vi esto. Más policía. Pero bueno, aprovechamos a parar y sacarnos unas fotitos. Y obviamente una foto a nosotros porque somos refacha. También se aflojaron un par de luces. Nada que unos tornillos no pudieran arreglar. Las calles estaban bastante embarradas y para colmo nos perdimos. No encontrábamos la casa que teníamos que buscar. Así que el Duque se metió en el barro y mientras iba derrapando, la Adventure nos enseñó por qué le hacía honor a su nombre. Pero no termina ahí, porque también teníamos que pasar la deportiva. Así en la cámara no se ve tanto, pero en ese momento sí da un poquito de miedo. Dato curioso, la chica del video anterior ya maneja el R3. Cuando llegamos decidimos organizarnos para ir a buscar la comida. Así que decidimos pasear mientras íbamos a buscar las cosas. Nos encontramos con banderas, estructuras, lugares destacados, escudos. Y de la nada, una 1000. Me gustó tanto haber visto la 1000 en el lugar que estaban comprando las cosas los chicos, así que me quedé afuera y grabé motos. Y motos, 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 y más motos, y motos, y muchas motos. Creo que ya entendieron. Pero fueron tantas motos que dije, ¿qué pasó? Le voy dejando unas pequeñas imágenes de lo que fue la entrada a Gualeguaychú mientras saludamos a todos los amigos motoqueros. Mientras les cuento qué fue lo que pasó en el almacén. Básicamente sacamos una tarjeta argentina, una Prex, para poner toda la plata ahí. Todos giramos la plata para hacer las compras con tan solo una tarjeta. Pero para sorpresa de nosotros, no usaban la tarjeta Prex. Así que hicimos una colecta entre todos los que teníamos efectivo, pero era el efectivo que íbamos a llevar para las entradas. Lo que se traduce a que quedamos sin dinero en efectivo y las entradas se pagaban en efectivo. Por lo tanto, tuvimos que ir a un banco a sacar plata y realmente nos estafaron. Por sacar 20.000 pesos argentinos, nos cobraron 16. Pero no todo fue malo, y esto es por la llegada que hicimos a la Expo Moto. Para mí, esto es Disneylandia. Los dejo que escuchen.
¡Agarro la moto! Un R1. ¿Por qué? Porque se ha mantenido el orden de la gente respeta. Pero de acá, ¿Será? La amortiguación es Ay. Qué cagada. A ver si podemos ayudar. Te molesto. Amigo, una serenita.
Aprovechamos la mañana para salir a tomar unos mates, sacar un par de fotos, pegar stickers, recorrer el lugar y grabar estas terribles naves que vas a ver ahora. Bueno, podría decir que esto fue todo de Gualeguaychú, aunque realmente no fue así. La vuelta tiene una magia, tiene algo especial que te encanta. Una mochila llena de recuerdos, cargada de viajes e ilusiones con amigos. Gracias por ver el video hasta acá. Gracias a todos los que hicieron posible el video. Y gracias a la vida por poder dejarme vivir esto. Usen casco, sean felices y abracen a sus seres queridos. Chau, chau.